si la nuit le sauveur du monde et qui jadis au mur de Bethléem, enfant plaintif dans une crèche immonde, pauvre, étranger, loin de Jérusalem. Mais en ce jour, sur de lointaines plages, l'Esprit divin éclaira de ses feux l'âme et le cœur de trois antiques mages qu'au ciel guidait un astre aventureux. Ah, qui, mon Dieu, sans ta vive lumière, eût dit alors ces immenses destins? Combien l'enfant délaissé de la terre réveille encore des codes doux et lointains? Le roi des rois naître dans l'indigence, le roi des rois narrer le malheur, humble et souffrant dans sa jeune existence, que de leçons il donne à la douleur. À sa voix tendre, ô vous que l'on méprise, vous que le monde afflétrit sans retour, venez, venez, votre cœur qui se brise, dont le pardon retrouvera la mort. Il vous aima jusqu'à donner sa vie. Pour nous sauver, il mourut sur la croix. Sage du monde, admirez sa folie. Infortuné, courez à sa voix. Cœur abattu que le remords tourmente, vois ce brigand l'heure du trépas. En vain il cherche une âme consolante, l'homme le hait, Jésus ne le hait pas. Riche, puissant, vous dont l'indifférence des mots obscurs avec des dents souris, vous dont un mot sait tarir l'espérance, n'oubliez pas que votre Dieu souffrit. Ciel pur, j'entends gémir les eaux de la fontaine, le firmament étale son azur. Le rein battu, un coup triste et sonore, seul a troublé le repos de la nuit. Il est une heure et moi je veille encore, je veille seul et sommeil me fuit. Ah. Fois le silence nocturne prête à son calme mes songes d'hiver. Ah, que de fois ma lampe est taciturne, m'a vu rêver, lire, tracer des vers. Nuit de Noël, dernier jour de la nuit. Ah, que de jeux, de paix et de plaisir, vous rappelez à mon âme fanée, et tout a fui sous de nouveaux désirs, comme d'un rêve aussi doux que rapide, il m'en souvient de ce bonheur passé, bonheur d'enfance, imprévoyant, avide, que la raison aussi vite effacée. Il m'en souvient du sévère chaland, de son balai, de sa terrible voix, de ses bonbons, sa verte réprimande, de mes terreurs et mes joies à la fois. Il m'en souvient des amis de mon âge,
Sur quel sentier ont-ils porté leurs pas? Alors que vont-ils garder l'image de ces plaisirs qu'ils ne reverront pas? Je me souviens de ces cadeaux magiques, mon réveil offert dès le matin, et du foyer des plans fantastiques dont les contours présageaient le destin. Me disait-il que je serais poète, victime, hélas, des désirs de mon cœur, que le chagrin ferait courber ma tête, et que jamais je n'en serais vainqueur. Si j'avais pu sonder la destinée, si j'avais pu détourner l'avenir, et quand l'aurore réveille la journée, sait-on jamais à quel vent on doit la finir? Notre âme est un puissant mystère. Chacun est seul à porter ses regrets. De nos tourments, les langues de la terre voudraient en vain révéler les secrets. Mais pour charmer mon intime souffrance, mes vers plaintifs ont eu quelques pouvoirs. Doux souvenirs, rendez-moi mon enfance. Ces beaux jours que je ne puis revoir. Déjà la cloche a répété 4 heures. Je veille encore. Je veille pour chanter. Un bruit soudain ébranle nos demeures. Quelle douceur j'éprouve à l'écouter. Quel son divin, quelle auguste harmonie. Le rein du temple exhale dans les airs. Comme l'espoir, mon âme rajeunie entend vibrer le céleste concert. Nuit de Noël, nuit de paix et de joie, c'est dans ton sein qu'un sauveur nous est né. Le cœur soumis qui marche dans ta voie, humble et joyeux, n'est pas abandonné. Ô mon sauveur, viens éclairer ma route, viens me couvrir des ailes de la foi. Ouvre mon âme et dissipe mon doute. Viens, je t'attends et je me livre à toi.